45 yıl ömrünü şuşular arasında ötkərdim bitmeyin. Benim uylamışa әлі біз күйеуге шыққаштан шой қатнақшы берешекпіз. Тәмлеме егетлер? Ашысы келген mi? 200 ming algan vaqtlari var endi. Bir ay ғана. Mana уборка sezonuna shu xil olalar. Bugün günde biz Timiriyas Hocalarının karında basıp durabız. Mına soňky günler uğurkalar var aynı oraq üstü. Komandörler indi, üçüsü indi bizden kim etmişti. Kart börüleri indi, üçüsü alar indi. Birisi ikisi indi pensiya yaşına jitipler indi. Layıklı algaçlarga bir 2-3 yılları kalıp bara. Hali şey bizip duralar. Bir jigiti biz indi tayinlawy indi. Pensiyadaki işlerden işlep berýärler. Bir olara yarı bindi, 2 yaş yigitimiz özleri motor yatakşattılar. İşte degen yaz günü şeşiğinde şeşeler, özleri şeşken oňuşlaryny özleri jyýyp alar. Sizdirmeyişe kaysız kartlar gidip jite yaşap kaly. Baylar tügel, yollar tügel. Gömer yolun barmadır. Bu iyilikli işte neçe yıl işleysiz indi? 36 yılga çıktım mına bu kambayım bilen indi 13. sezon işleyim. Niva daşladım birisi. Ondan sonra donga oturdum. Ondan sonra bana kayıt verdiler indi. Bu kambay oňaýlyrak mı? Kupka oňaýrak. Kanisarı var. Zatkan uzuk kilep para. Gidisi yok. Mümkün kurna ana megayta qarisi yok. Uzi yazgın şagarabında tuturgan. Bunday kambaylar watylmydyr da? Watla. Bulama. Va. Zapçasıgına zogarak kayta. Günde işigiz neçede başlana? 6'larga kilebiz indi basoga. Andaсын remont azrak oylap nitip qarap wagtykların Geçi arkalarda tutunabız indi. Şüke. Neçede tamamlaysiz? Basının qırına qarab indi. Işık bitiresi bolsa, soňra qawup şeýbisinde ışık düşmese indi. Yuguşlanmasa. Oňuşlara kelgende ýylyna garata indi naşar diýmesem indi özübizge ýeterlik terlikler oşatarlyk karmaji aldyk. Näle jiýasy bar muna. Kukuruzlar naşar görünmi. Indi küzgü kulturlar üzerine eýbat kuşatdy. Küzgü budaýdan 30 sentner uraja aldyk biz sredni oruçdan 20. Orpalardan basuly deskleýini sredni 26 çykdy indi ol. 25, 26, 27 çykdy basulary uraja her bir hektaryndan. Bu ýakşy diýip atalama. Bu Yılına qarata indi yaxşı indi, men yaxşı naşar demeseyim. Yılı bik yağmurlu bolmady, yağmurlar ýağmady. Qırılıp bir qatı boldy. Ozan qarata indi ol. Urtaşasy bolaýyn, ozan bik köp urara jyýyp aldyk. Şonuň arkasynda zapaslarybız köp. Şonuň bilen indi bu ýyl bu kışny kışlap çygaryp turabys indi. Kombaynlar kelgende indi kombaynlar bar da täjribeli indi. Bugün günde alar raýonda mına 5 kombaynymyz işlep turap. Watylmyşa soxanala kustimesin. İmkanysız uğurkany bitirip kileler. Rayonda birinci beşlikte 5 kombaynymyz da üzerin motor ýatakşatdylar. Valovklary iň zorlarynyky, şolarynyky. Naşar bolmaz diýip durabys indi.
Kimnimi yigitlar? Oshisi kelganmi? Bilgandiringni shu g'imish. Nechada ishga chiqasiz siz? Tong atqach 4, 3, 1. Allah balay. Mısır sana saat 1'de turgan üçün siğağına qarab jirdim. Ketdik ayda Farid. Yaratam seni gene, qaramazsın yatlarının sözlerine. Vergimde qaralli, bağrım sözlerine. Sen onda kalasın, cevabı sözüne. Üzülüp yaratam seni gene, qaramazsın yatlarının sözlerine. Hizmet veterana Ferhat abi G'ayazovni sizning yoningizga chaqirgan yigitlar edi güzel. O'zingizcha yigitlar shalqishlar güzel o'zi. Men o'zim Shopsharo klubining müdiri. Mana mening bular qizlarim endi, biyushi qizlarim, Jasmin biyu turkumi bizning. Biz bu qizlar bilan bek aktiv har vaqt chiqish yasaymiz. Mana bugunda o'zimizning Temirazov ismidagi ko'mak xo'jalikning bosuvda ishlovchi, qirda ishlovchi mexanizatorlarini tiyindirga, yo'l ittirga deb bosuvga keldik. Ikkinchi topqir keldik endi. Ular bizni bek tilab qarshi olalar, qo'shan chig'asiz deb kutib turalar. Men o'zimning qizlarimni bek yoratam, ular da bek meni yoratalar, madaniyatga gil tortilib turalar. Xalq da bizni yorata, avul xalqi har vaqt bizni xuplab tura, gil podдерживать etdi. Bizda avul kishi bayramlari bek motor o'ta, folklor ko'rinishlarini bek yaxshi ishlaymiz. Mana shu qizlarimiz bilan biz o'zgan yil Respublika yarışlarında Rossiya ko'lamlarda bek ko'p qatnashib, bek ko'p grantlar o'tib, birinchi o'rinlarga, gil priz o'rinlarga lagib, klubga 100 ming grant tutdi Allohga shukr. Shu qizlarning ko'pchilik tirishligi endi ol ham shu qizlarga deb klubda proyektlar oldik, mana tennis oldik, degi yoshlarga azrak stimul bo'lsin deb aybirlar to'pladik endi. Ular mening solistlar endi butun staviychilar, bundan tegi oldagi kollektivimda ular bek qatı öğretmenler endi biyuga endi üzerine usib kelishi bo'lgan endi. Kelesi yılga da hazır bitindi менә уңышны җыеп бетерәләр. Келесі yılga da мында кайту планыгыз бармы? Bu yılga уңыш тәмамланса дагын, безнең өйләр уже бетсә дәген. Минем уйлавымча, без кияүгә чыккачтан шулай катнашып йөриячәкбез. Бәлки әле үзебезнең балаларны дагын алып килербез клубка. Киләчәгебез бар. Bizning avulda bolalar mana uramda kech bilan chiqsangiz o'tib ketib bo'lmay. 50 bolanda ko'rinalar bilan mesh kelib o'ynalar endi zo'r avul toralmay, Allohga shukr. Ko'p avulga qaytalar mana bizning avulda hali uzg'anlar 87 xo'jaligi, bu yil 100 bo'lgan уже. Mana orta, значит, yoshlar isola degan so'z. Агымы менә комбайнда эшләргә теләгән яшьләр күпме соң? Анда яшьләр теләгәннәре бик күп түгел. Шуның араларыннан шул берничәсе килеп чыга инде. Үзегез Курыкмыйча димәк, утырганнар. сайлап чакырасыз. Бу бит инде авыр хезмәт итә башлаша бит кирәк көне буе басуда техника янында кич кайтар, караңгы төшкәч кенә итә белән тагы яктырачак итәләр. Авыр хезмәт инде бурсына шул берничәсе генә калай яшьләр. Эшләргә риза булып. Кырга ничәдә чыгалар алар? Сәгать ничәдә башлана аларның эш көне? Быел елында артык итә чыгармадык инде. Теге уңыш әйткән şey инде бик әз бит инде. Теге вакытында дип әйткән шу 6-да алар эшкә кузгалар инде. Ничәгә кадәр эшлиләр? 9 эшләр булды. Комбайнерларның уртача хезмәт хакын әйтә аласызмы? Алар хезмәт хаклары төрлечә инде. Алар ел
yılına qarab, özlərini soqqanlarını qarab, özlərini işləyənlərini qarab oqşana alırlar. Bugün günlərin bütünsə bir tigiz neydi? Küləmləri indi. 200 min alğan vaxtları var indi. Bir ayga mı? Mine uburka sezonuna şu xil alırlar yani. Armada. 45 yıl ömrünü şuşular arasında ötkerdim bitmeyin. Sağınasız mısın şu yıllarını? Sağındırayın da. No, yaş bargan sayın bular arasında işlep bulmayın da hazır. Yaşlar yanına iş kiləsizmi? Bulgalı, avul tirasında işlegende oturup el özümde sokup karayım. Uturtalar mısın sizni? Tutmıydı, kötü bolalar. Özleri yol itip alırlar. İyi. Bütünüsü birge işlegen malaylar içinde. Ferhat abi, mine şulay kırlarga iş çıgasız mısın? Sağındıra dip deytesiz. Türlü vaatla, ya vaatlısalar çakıralar, ezrek kineşler verirler, buluşurga, işlikli fikirler bilen indi. Özümüzün tirede sokkanda oturup, yanlarına oturup, birer bunki soğup da karayım, kumulini basıp düşem indi şunda. Көңілдері бұладыр енді яшыларының. Şolay indi. Bu yıl nişi kıraksın oңış Ferhat abi? Bu yıl şiginki indi, biz kütken yağmurlar, biz tilegen çabuk bulmadı bitin. No, yılına qaraganda, elde rayonda, oldun orunda bara bizden kalkız. Şuna kuanabız indi biz. Bu yılda aşılıkның az buluğu sebeple indi gittar köbürek. Abi şimdi bizden 25 hektarlap jir soğa turganları indi. Evet yıllarında indi bir kombayn, bu yıl indi 30-35 hektar. Күнгө шулай норма соғып баралар. Общий мына күндәлек 150 гектар хәтлек мәйданны соғып барлар 5 комбайн. Инде бу начар күрсәткеч түгел. Ничек алар бирдә ялгышмыйча, бер генә дә теге 10 см арада калдырмыйча бер-берсенә терәлеп бара алар шулай? Алар үзләренең сталыклары иналар, аның технологиясы шу хәлләре юк инде, просто җир башларын шап куйлар дагы, алар бер-берсе артыннан шулай йөрүгә ияләнгән иналар. Алар бер артына язган тагын да җайлы инде безгә, тизлекне бер-берсенә арттыра алмыйлар, берсенеке белеп торалар. Ул тизлекне арттыру туры бит әле, артка чыга дигән сүз. Потеря, югалтулар күп була. Инде без аларны үзебезчә карап торабыз, тикшереп торабыз инде. Ә менә бер комбайнда ничә кеше эшли анда? Комбайнер үзе генә, яны шул помощнигы була инде, ярдәмчесе. Ярдәмчеләр инде авычыбызның институттан, студент малайлар безнең асылны кайталар инде. Алар эшкә язылып, заявление язып, әтиләрне рөхсәт кәгазьләре сорап, договорлар төзеп, эшкә нашалар, үзләренә уже Казанга кара киткәндә, кешеләреннән хайран гына акчалар булып китәләр. Комбайнга утыртканчы нинди дә булса әзерлек кирәкме? Эшләгән җегет аның күзә күренә бит инде. Алдан любой трак техникалар эшләгән кеше күренә. Әйтәбез инде, әйтәбез инде, комбайн утырмыйсыңмы дип. Авыл җиренә менә ашлык сугарга җәй көне генә кайталармы? Көз көне генә? Безгә Юк. таба әллә алар ел дәвамында авылда яшиме? Ел дәвамында авылда яшиләр. Әйтәм инде, яз кыш буе паркта ремонтын шул техникаларның яз башлануга алар бөтенләй басып ашып китә, шул басуда иген чәчеп, үзләре шул менә шул чәчкән игенне үзләре җыеп ала инде.